Timor-Leste derrota ho Portugal iha abertura jogu CPLP tinan 2025. Ekipa sub-16 Timor-Leste derrota ho Portugal iha abertura jogu desportu CPLP ba dala 12, ho skor 0 a 1, ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili iha sábadu ne'e. Jogu ne'e marka ekilíbriu notavel entre ekipa rua ne'e, ho ritmu di'ak no intensidade. Iha primeira parte, tantu Timor-Leste no Portugal aproveita kontra-atake sira, maibé skor mantein 0 a 0 to'o intervalu. Iha segunda parte, ritmu jogu aumenta, ne'ebé ekipa timoroan kria oportunidade oioin to'o ameasa baliza adversáriu ho atake perigozu sira, maibé guarda-rede portugés impede baliza ho salvasaun ne'ebé efetivu. Golu krusiál ekipa Portugal nian mosu iha minutu ikus jogu nian, iha minutu 90. Hafoin xutu livre husi Guilherme Souza, númeru kamizola 5 Portugal nian, ne'ebé aproveita oportunidade ho efetivu hodi termina jogu ho vitória. Maske derrota, ekipa timoroan hetan elojia tanba atitude kombativa no desportividade. Temos que conseguir gerir, porque ainda faltam alguns jogos. Agora acho que estamos todos de parabéns. Penso que o resultado, o empate seria o resultado justo. E é só isso. Gostei muito da equipa, tem uma grande atitude. Não sei se treinam, se não treinam. Os nossos vêm de uma paragem do campeonato e ainda não começaram a próxima época. Agora, do que eu vi, gostei, uma atitude muito boa, um compromisso. Vê-se que dão tudo em campo pelo seu país. E estão de parabéns, gostei. Foi um jogo muito agressivo pelas duas partes, mas calhamos, tivemos sorte com aquele livre. Timor é uma equipa muito agressiva, vê-se que querem ganhar e é isso. Husi parte ekipa nasionál Timor-Leste nian, asistente treinadór Efrem Jerónimo rekoñese ekipa adversáriu ne'ebé forte tebes, maibé kompromete katak ekipa nasionál sei muda tátika foun hodi enfrenta jogu kontra Kabu Verde. Katak ekipa Portugal, ekipa ne'ebé maka di'ak iha CPLP ne'e, ne'ebé tuir loos ohin ami mós hakarak aguenta para bele hetan pontus ida, maibé ohin konsege la hetan. I ami mós hakarak rekolla pontus tolu, maibé la hetan, la hetan, i sorte mak ohin la determina. Ita Timor nu'udar uma-na'in, ami koko atu esforsu para atu tuir jogu ne'ebé di'ak liu tuirmai. Hanesan nu'udar kapitaun, husu deskulpa ba timoroan sira, tanba ohin derrota, mós jogu tuirmai ami sei hadi'a di'ak liután. Tuir kalendáriu ofisiál, Timor-Leste sei hasoru ekipa Kabu Verde iha jogu tuirmai, iha ne'ebé hein atu manán pontu dahuluk iha kompetisaun no hatudu progresu iha sira-nia dezempeñu. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.